ʻE sai ʻaupito pau ki hena Tohi Tapu. Pea ko e Tohi Tapu ke tau fononga ai. Ko ʻetau kalasi ko eni ko ʻetau talanoa ki he hisitōlia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mei he tohi Luke mo e tohi Ngāue. Hisitōlia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mei he tohi Luke mo e tohi Ngāue. Ko e faʻu hisitōlia kotoa pē, ʻoku kamata ʻaki pē ia ʻe hanga ʻe he fai hisitōlia ʻo filifili ʻa e ngaahi meʻa te ne fakamatala ki ai. Ngaahi meʻa naʻe hoko, ka ko e ngaahi meʻa te ne fakamatala ki ai. ʻOku ʻikai ke lava ʻe ha fai hisitōlia ke ne hiki kotoa e meʻa kotoa pē naʻe hoko ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke pehē ko e, ke tau sio, ko e ngaahi hisitōlia ko eni Siasi Koula, ki he hisitōlia ʻetau fonua, ke tala mai, ko e ʻaho Mōnite, ʻaho 3, 1890 fiha, ʻaho Tūsite, ʻaho 4, 18. ʻOku ʻikai ke lava ia ke hiki hokohoko pehē ʻe ha fai hisitōlia. Hisitōlia kotoa pē pau ke ne filifili ʻa e nāunau ko ē pea mo e ngaahi meʻa naʻe hoko, ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi, koeʻuhi ke fakahoko mai ai ki he kakai ʻa e tefitoʻi fakakaukau ʻo e hisitōlia ʻo e meʻa naʻe hoko. Moʻoni ko e meʻa kotoa pē naʻe hoko ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Tau ʻilo ʻoku aoniu e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he moʻui pea mo e mate. Tatau pē ia pea mo e hisitōlia ko eni naʻe fatu ʻe Luke. Luke ko e, pehē he tukufakaholo ko e tangata mei ʻAniteoke. Kolo ko ē ko ʻAniteoke ʻi Sīlia. Ko ʻAniteoke foki te tau sio ki ai ʻi heʻetau aʻu ki he tohi Ngāue. Ko e kolo ia naʻe tukuange, naʻe tuku atu mei ai ʻa Paula pea mo Panepasa ʻi he fononga fakamisinale, ʻi hono tuʻutuʻuni e siasi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Nau tala mai pē naʻa nau ʻaukai mo lotu. Pea tuhuʻi mai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Paula mo Panepasa ke na ō ʻo fai e ngāue fakamisinale. Luke ko e tangata ʻAniteoke, pea ʻikai ke tau ʻilo taimi naʻe hoko ai ko e Kalisitiane, pau pē ko e kau tangata ko ē, tala mai foki ko e kau tangata pē mei Sailine, naʻa nau kamata malanga ʻi ʻAniteoke ki he kakai naʻa nau lea faka-Kalisi, mahino pē kau ai ʻa Luke, pea ului ai e kakai, kamata e siasi ʻAniteoke. ʻIkai ke maʻu e hingoa e kau tangata Saipalesi ko eni. Ka ʻoku pau pē naʻe kau Luke he kau tangata naʻe ʻuluaki tafoki ki he lotu faka-Kalisitiane ʻi he siasi ʻo ʻAniteoke. Pea ʻe hoko ʻa Luke ko e kaungā fononga ia ʻo Paula. Pea neongo ʻoku ʻikai ko e ʻaposetolo ʻa Luke, ka ko e ʻuhinga ia ʻoku lau ai ʻene kosipeli, mo ʻene tohi, he tukufakaholo fakakosipeli, fakaʻaposetolo. Tukufakaholo fakaʻaposetolo eni, ʻoku tau maʻu ʻenau ngaahi tohi ʻi he Fuakava Foʻou. ʻUhinga hono lau ki ai ʻa Luke, koeʻuhi he ko e kaungā fononga ia ʻo e ʻaposetolo ko Paula. Ko e talanoa ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē eni ki he kosipeli mo Ngāue, ka te tau nofo kitautolu ki he kosipeli kia Luke mo Ngāue. ʻOku ne hanga ʻe he Fuakava Foʻou ʻo fakahinohino kitautolu, mo talanoaʻi kiate kitautolu ʻa e hisitōlia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e hisitōlia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e hisitōlia kotoa ia ʻo māmani. Koeʻuhi he ko māmani ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku fakatefito ʻa e hisitōlia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻI he ngāue ko ē ʻoku ne fai, ʻene akonaki, ʻa ia ko e foʻi meʻa ia ʻe tolu lalahi ko ē ʻoku fakatefito e talanoa ʻa e kosipeli, talanoa kia Luke pea mo e tohi Ngāue. Ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū naʻe fai, ko ʻene ngaahi faiako, pea mo Sīsū, pe ko hai ʻa Sīsū. Ko Sīsū tau ʻilo ʻe tautolu, te tau toki sio ki ai mei he kosipeli, meia Luke. Ko e tuʻi ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻomi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo fakafetaulaki mai ki māmani, ʻi heʻene ngāue fakafaifekau ko ē naʻe fai ʻi māmani, ʻo tumuʻaki ki heʻene pekia, mo ʻene toetuʻu, pea mo ʻene hāʻele hake. Ko e meʻa ʻe tolu ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke pukepuke fakataha ia, he ko Luke ʻoku ne hanga fakahinohino kitautolu ki he mahuʻinga ʻo e hāʻele hake ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAi ke, neongo ʻoku fakamatala ʻe he Fuakava Foʻou ʻa e hisitōlia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ko e Fuakava Motuʻa, ko ia ʻoku ne hanga fakahinohino kitautolu ki he vīsone ko ē ʻo e hoko mai ʻa e puleʻanga. Ko hono moʻoni ko e, Naʻa tau sio ki ai heʻetau kalasi ko ē he teemi ʻuluaki, tau talanoa ko ē ki heʻetau hanga saveaʻi ko ē Tohi Tapu, sio fakalūkufua ko ē ki he Tohi Tapu kātoa, tau ʻilo ai ko e palani ʻa e ʻOtua ki māmani, ko e palani ki hono fokotuʻu ʻo hono puleʻanga. Pea ko ia pē ʻoku tau sio ki ai he fakamatala ko eni ʻa Luke pea mo Ngāue. Tau sio ki ai ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e talanoa ko ē puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e palōmesi ia kia ʻĒpalahame pea kia Tēvita, pea fakahaaʻi mai ʻi ʻIsileli. Pea hoko, ne fakahoko e puleʻanga ko ia ʻi he kuonga ko ē ʻo Solomone mo Tēvita. Kae kehe, ne fakaʻauha e puleʻanga he fakahē. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino e kau palōfita ke nau sio fakavīsone ki he kuonga fakamui, mo e taimi ʻe toe hoko mai ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata ʻetau talanoa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ia mei he Fuakava Motuʻa, mei he tohi ʻa e palōfita ko Taniela. Kae kehe, ko e anga ko ē ʻetau fakahoko ʻetau talanoa ko eni ʻi heʻetau kalasi, te tau kamata he ʻaho ni he vīsone ʻo e puleʻanga, pea mo e teuteu ki he puleʻanga, ʻi he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. Hili ia te tau hoko atu leva ki he hoko mai e puleʻanga, ngāue fakafaifekau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi māmani. ʻOsi ko ia pea te tau tokanga leva ki hono fokotuʻu ʻo e puleʻanga. He ʻoku ou pehē ko hono fokotuʻu ē ʻo e puleʻanga ʻi he hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa nau ʻeke foki ʻa Sīsū, ʻi he Ngāue vahe 1 veesi 6 ki he 9, pe ko ʻene hanga eni ʻo toe fakaʻato e puleʻanga, ko ʻene fokotuʻu eni e puleʻanga. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e taimi ko e Tamai tokotaha pē, ka ko eni te nau maʻu pē ha mālohi ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Ka ko e pea hāʻele hake, ko ʻene hāʻele hake, ko hono fokotuʻu ia e puleʻanga. Naʻa nau fakaʻamu nautolu ke fokotuʻu e puleʻanga ʻi māmani. Ka ʻoku fokotuʻu e puleʻanga mei langi, mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea lilingi mai hono Laumālie, ke fai ʻaki e ngāue ko hono uki e kakai, ke nau ō ʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fakakau mai e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻaki e fakamoʻoni, fonu Laumālie Māʻoniʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te tau hoko leva ki he konga fakaʻosi leva ʻetau teemi ko eni, te tau tokanga ai ki he mafola ʻa e puleʻanga, ʻi he misiona ko ē naʻe fai ʻe he siasi, hili ʻa e tō ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e tō ʻa e ʻofa ʻi he siasi ʻi he ʻaho Penitekosi. ʻE tau kamata mei Taniela vahe 2. Taniela vahe 2, veesi 21. Fakamatala ʻoku fai ʻe Taniela ki he tuʻi ko ē ko Nepukanesa. Manatuʻi e meʻa ko ē naʻe misi foki ʻa Nepukanesa pea tuʻutuʻuni ʻe Nepukanesa ki he kau poto ko ē ʻo Pāpilone, kuo pau ke nau fakahaaʻi kiate ia ʻene misi. ʻIkai ke loto Nepukanesa ke ne talanoa e misi ka nau fakaʻuhinga naʻa nau lohiakiʻi ia. Naʻe pehē ʻe Nepukanesa, naʻa nau fakahaaʻi e misi, pea nau fakahaaʻi hono ʻuhinga, pea nau hao. Pea ko e meʻa ʻi he ʻikai lava ko ē ʻe ha taha ke fai e meʻa ko ia, naʻa ne tuʻutuʻuni ke fakapoongi kotoa e kau poto, pea aʻu atu kia Taniela, pea kole ʻe Taniela ke tuku ange hano kiʻi taimi. Pea ko ʻene tuku eni hono kiʻi taimi, nau nofo mo hono ngaahi kaungāmeʻa fifili. Pea ko e lea eni ʻa Taniela ʻo kau ki he hokohoko ʻa e puleʻanga ʻo māmani. Vahe 2 veesi 20. ʻE mālōʻia e huafa ʻo e ʻOtua mei he taʻengata ʻo taʻengata. He ʻoku ʻoʻona ʻa e poto mo e mafai. Veesi 21. Pea ko ia ia, ʻa ia ko e ʻOtua, ko ia ia ʻoku ne liliu kuonga mo e taimi. ʻOku ne liliu tuʻi mo fokotuʻu tuʻi. ʻOku ne foaki poto ki he kau poto, mo ʻilo meʻa ki he kau loto matala. ʻA ia, ko e feliuliuaki ʻa e ngaahi puleʻanga ʻo māmani. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻi he, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia he fakakaukau fakapolitikale pe ko e hā. Ka ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne liliu, ne ʻohake tuʻi, pea ne tuku hifo e tuʻi. Pea ne foaki poto mo ʻilo meʻa ki he kau loto matala, ke fai ʻaki hono fakamatala ʻo e ngaahi meʻa fufū. Ko e misi ko ē ʻa Taniela, ko e misi ko ē ʻa Nepukanesa ʻoku mahuʻinga. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kiate ia, ko e misi ia ʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata mei ai, pea te mou sio ki he veesi 36, fakaʻuhingaʻi ai ʻe Taniela, ʻosi ʻene fakamatalaʻi, manatuʻi ko e fuʻu ʻīmisi, fuʻu ʻīmisi naʻe sio ki ai ʻa Nepukanesa heʻene misi, ʻulu koula pea fatafata, pea ʻalu hifo ki hono vaʻe ko e ʻaione, polonisi mo e ʻaione. Hanga leva ʻe Taniela ʻo fakamatalaʻi ʻene misi he veesi 36 ki he 45. Ka ʻoku ou pehē, ko hono mahuʻinga, He ko e fakamatala ko eni ʻoku mahino ai kiate kitautolu ʻe ʻi ai e ngaahi puleʻanga hokohoko ʻe fā ʻe hoko mai, pea toki hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e tokolahi, toki mahino kiate au ia ʻoku nau kei nofo nautolu ʻo siofi e hoko mai e puleʻanga lalahi ʻe fā ko ia. Ka ko e talanoa ko ē ʻa Taniela ia, ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu ʻa e puleʻanga ʻe fā pē ko ē. Pea ʻoku ou faʻa ʻai ki heʻetau kalasi ko eni, ke tau sio ki he fakahinohino ko ē ʻa Taniela ʻo kau ki he puleʻanga ʻe fā ko eni. ʻOsi ko ē hono fakamatalaʻi ko ē ʻe Taniela e misi, pea ne hanga leva ʻo fakaʻuhingaʻi veesi 36, pea ne pehē ange leva ki he tuʻi, ko ia ʻa e misi, pea te mau tala hono ʻuhinga ki he ʻAfiona. Ko ha tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻa hoʻo ʻAfio, he kuo foaki kiate koe ʻe he ʻOtua ʻo langi ʻa e pule, mo e mālohi, mo e aoniu, mo e langilangi. Pea ʻe ʻilonga ha potu ʻoku nofoʻanga ai ʻa e hakoʻi tangata, mo e manu ʻo e vao, mo e manupuna ʻo e ʻatā, kuo ne tuku ki ho nima, pea kuo ne fakanofo koe ke pule ki honau kotoa. Ko koe ʻa e ʻulu koula. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻA ia ko e foʻi ʻulu ko ē e fuʻu ʻīmisi, ko e puleʻanga ʻuluaki ia. Ko e puleʻanga ia ʻo Pāpilone, ko e puleʻanga ʻo Nepukanesa. Veesi 39. Taniela vahe 2. Pea hili koe, ʻe tupu ha puleʻanga ʻe taha ʻoku ʻangeʻange ia ʻiate koe. Pea mo ha puleʻanga ʻe taha ko hono tolu, ʻa ia ʻe palasa. Pea te ne puleʻi ʻa māmani. Ko hono fā ʻo e puleʻanga, ʻe fefeka hangē ko e ʻaione. Hangē ā ko e ʻaione ʻoku ne laiki mo fakaikiiki ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, hangē ʻoku momosi ʻe he ʻaione ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻe pehē ʻene laiki mo momosi. ʻA ia ko e puleʻanga ia ʻe fā. ʻOsi e koula, tupu ha puleʻanga ʻe taha ʻoku ʻangeʻange ia ʻi he puleʻanga ʻo Pāpilone. ʻA ia ko e puleʻanga ʻe toe mālohi ange. Hoko ai e puleʻanga hono ua, ʻe hoko ai e puleʻanga hono tolu, palasa ia. Te ne puleʻi ʻe ia māmani ka. Pea hoko leva e puleʻanga hono fā, puleʻanga mālohi ia, fefeka ange ia hangē ko e ʻaione. Mou meʻa pē foki ko e koula neongo ʻene fakaʻofoʻofa ka ʻoku ʻikai ko ha ukamea ia ʻoku mālohi. Mālohi ange ʻaione. Pea hangē ia ko e ʻaione, ko e puleʻanga mālohi, ko e puleʻanga hono fā ia te ne momosi ʻe ia, ʻe he ʻaione, ʻa e meʻa kotoa pē pea te ne laiki mo momosi. Pea hangē naʻa ke mamata, veesi 41. Pea hangē naʻa ke mamata ki hono ʻuluʻuluvaʻe mo e louhiʻivaʻe ʻoku fefiofi ai ʻa e ʻumea, ʻoku ngāueʻaki ʻe he tufunga ipu ʻumea mo e ʻaione, ko e puleʻanga ʻe mavahe ia. Ka ʻe ʻi ai ʻa e mālohi ʻo e ʻaione, koeʻuhi naʻa ke vakai ʻoku fiofio ʻaione ʻa e ʻumea pipiki. Pea ko ʻene fiofio ʻaione mo ʻumea ʻa e louhiʻivaʻe, ko hono ʻuhinga, ko e puleʻanga ʻe fiofio mālohi mo maumaungofua. Pea hangē naʻa ke vakai ʻoku fefiofi ʻa e ʻaione mo e ʻumea pipiki, te nau fefiofi mo e hakoʻi kakai, ka ʻikai te nau fepikitaki. Hangē tofu pē ʻoku ʻikai ke fetuiaki ʻa e ʻaione mo e ʻumea. Ko e ʻuhinga ʻoku lau atu ai ko e konga ko eni he ʻoku ne fakamatalaʻi mahino ʻaupito ʻa e puleʻanga hono fā, ko e puleʻanga taupotu ia ko ē ke hoko mai e puleʻanga. Pea pehē leva he veesi 44. Ka ʻi he taimi ʻo e ngaahi tuʻi ko ia, ko e ʻOtua ʻo langi, te ne fokotuʻu ha puleʻanga ʻe ʻikai fulihi ʻo taʻengata. Pea ko hono pule, he ʻikai tuku ki ha kakai kehe. Ka te ne laiki mo fakaʻauha e ngaahi puleʻanga ko ia, kae tuʻu pē ia ʻo taʻengata. Hangē naʻa ke meʻa naʻe tā mai ha maka mei he moʻunga taʻe kau ai ha nima, ʻa ia naʻa ne laiki e ʻaione, palasa, ʻumea, ʻa e siliva mo e koula. Ko e ʻOtua lahi kuo ne fakahā ki he ʻAfiona ʻa e meʻa ʻe hoko ʻamui. Moʻoni ʻa e misi, pea mahuʻingamālie hono ʻuhinga, pea ko e tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia mou sio ki he talanoa, e puleʻanga lahi ʻe fā. Mahino ko e ʻulu koula, ko e puleʻanga ia ʻo Pāpilone, ko Nepukanesa ia. ʻE ʻi ai leva mo e puleʻanga hono ua, puleʻanga hono tolu, puleʻanga hono fā, pea ʻi he lolotonga e puleʻanga hono fā, ʻe hoko mai ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e puleʻanga ia ko ē te ne laiki, ko e ʻasi ko ē veesi 44, mahuʻinga ke ke sio ki ai, ko hono ʻuhinga ʻe pehē ai ko e fakamatala ko ē e ngaahi kosipeli, tautefito kia Luke mo Ngāue, ko e fakamatala e puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi he te ne laiki mo fakaʻauha e ngaahi puleʻanga kotoa pē ko ia. Puleʻanga ʻe fā ko ē, ʻe tuʻu pē ia ʻo taʻengata. ʻA ia ʻoku kei tuʻu ni e puleʻanga ko ia, tau vakai ki ai, ʻi he lau ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 12, puleʻanga ʻoku ne ʻomi maʻa kitautolu. Neongo ʻetau ngali tokosiʻi mo vaivai, ka ʻoku tau kau, ʻoku ne ʻomi maʻatautolu e puleʻanga ko ia ke tau kau ki ai. Sai, ko fē leva e puleʻanga ko ē, puleʻanga hono ua. Tau ʻilo ko e puleʻanga hono ua, potu ke sio kia Taniela vahe 5. Taniela vahe 5. Ka ko e veesi 30 mo e 31. Naʻe liliu ʻa e puleʻanga ko ē ʻo Pāpilone, tuʻi ko ē ko Pelitisasa, vahe 5 foki naʻe mamata ai ko ē ʻene misi ki he mine, mine, tikeli, ʻufasini. Fakaʻaongaʻi ʻe Taniela, pea talamai leva kiate kitautolu he veesi 30 mo e 31, ʻe vahe 5. Veesi 30 mo e 31. ʻI he pō ko ia, naʻe tāmateʻi ʻa Pelisasa. ʻA ia ko e tuʻi fakamuimui ia ko ē, pehē ko Pelisasa ko e mokopuna ia ʻo Kingi Nepukanesa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Kingi Nepukanesa foki naʻe liliu ia ʻe he ʻOtua ʻosi ko ē hono toʻo meiate ia hono ʻatamai lelei ʻo haʻu ange kae ʻange ʻatamai ʻe vanu. Tau ʻilo e talanoa ko ē vahe 4 ʻo Taniela, naʻe liliu ʻa Nepukanesa, ʻe te tau sio tautolu kia Nepukanesa ʻi langi, naʻe hoko ia ko e tangata tui ʻOtua, naʻa ne fakavaivai moʻui ki he ʻOtua. Ko Pelisasa eni ko hono mokopuna, naʻe ʻikai pē liliu ʻene moʻui ʻana, naʻe sio ki he ngaahi meʻa kotoa ʻOtua kia Kingi Nepukanesa, ka ʻikai liliu ʻene moʻui. Pea ko e meʻa ʻi heʻene ʻafungi, mo ʻene fakafuofua lahi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangata hono puleʻanga. Talamai leva he veesi 30 mo e 31 vahe 5 Taniela. Pō ko ia naʻe tāmateʻi ʻa Pelisasa ko e tuʻi ʻo e kau Kalitia. Pea naʻe maʻu ʻa e pule ʻe he Mītia ko Talaiasi, ʻoku ne feʻunga nai mo e 62 taʻu. Sai, ko e puleʻanga Mītia, ko e Mītia, ko e kakai ia ʻo Pēsia. ʻA ia, ʻoku ui pē puleʻanga Mītia, ko e puleʻanga Mītia Pēsia. Ka ko e taimi ʻoku tau foki ʻo talanoa ko ē he hangē ko 2 Kalonikali. Nau talanoa mai nautolu kiate kitautolu ko e puleʻanga ʻo Pēsia. ʻA ia foki ko e puleʻanga Pēsia naʻa nau hanga ʻo veteange, tukuange ʻa e puleʻanga Siuta, mei heʻene nofo pōpula ko ē ki Pāpilone. ʻA ia naʻe fakafoki ʻa ʻĒsela mo Nehemaia, foki ʻa ʻĒsela ke fatu e lao, foki ʻa Nehemaia ke langa e ʻā, pea foki ai mo Selupēpeli, ko e mokopuna ia ʻo e tuʻi. Tuʻi ko ē naʻe ʻave, naʻe taki pōpula ki Pāpilone, ʻa Sihoiakini, naʻe fakafoki mo ia ʻalu leva ia ʻo langa ʻa e temipale. Kae kehe, pea naʻe maʻu e pule ʻe he Mītia ko Talaiasi. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, puleʻanga hono ua ia. Ko e ʻulu koula, ko e puleʻanga Pāpilone, ko e puleʻanga mālohi hono ua ko ē naʻe talanoa ki ai e misi, veesi 39, ko e puleʻanga Mītia Pēsia ia. ʻOku toe fakamatala pē ki ai ʻa Taniela vahe 8. Tau sio kia Taniela vahe 8. ʻOku ʻuhinga pē ʻoku hanga ai e meʻa ko eni ke mahino ʻaupito koeʻuhi, he ʻoku lahi ʻaupito e kakai ko ē ke nau siʻi ʻilo. Nau kei nofo ʻamanaki nautolu ko e ngaahi puleʻanga ko eni ʻe toki hoko mai ʻamui ange. Taniela vahe 8, pea ko e veesi 20. Ko e talanoa ʻa Taniela ʻoku ʻi ai e ngaahi vīsone kehekehe. Te tau ʻosi eni, te tau sio ki he vīsone vahe 7, he ʻoku na fekauʻaki mo e vīsone ko eni. Ka ko e vīsone eni he vahe 8 ʻo Taniela. Naʻa ne sio ʻe ia ki he kosi tangata. ʻA ia ko e vahe 8, ko e kamata ʻene vīsone, naʻa ne pehē, naʻa ne sio hake, pea ko e sipi tangata, tahaʻi sipi tangata ena, ʻoku tuʻu he mata ʻo e vaitafe. Pea talamai he veesi 4, ko e sipi tangata ko ia, naʻa ne tuiʻi atu ki lulunga, vahe 8 pē eni veesi 4. Naʻa ne tuiʻi atu ki lulunga, mo e tokelau, mo e tonga. Naʻe ʻikai lava he fanga manu ke tuʻu ʻi hono ʻao. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe mafaka haofi mei hono nima, ko ia naʻa ne fai ʻene faʻiteliha ʻo ne hoko ko e lahi. ʻA ia, ko e puleʻanga hono ua ia. Tau ʻilo tautolu, pea te ke sio ki he veesi 20, ʻalu hifo pē ki lalo ki he vahe 8, veesi 20, ne fakamatala ai ki he sipi tangata. Sipi tangata naʻa ke sio ki ai naʻe nifo ua, ko e ngaahi tuʻi ia ʻo Mītia mo Pēsia. Mahino leva kiate kitautolu fakapapauʻi ai pē, ko e puleʻanga hono ua, ko Mītia Pēsia ia. Ko e puleʻanga leva hono tolu. Talamai kiate kitautolu, ko e puleʻanga hono tolu, he misi ko ē ʻa ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Nepukanesa, ko e puleʻanga Polonise ia. Naʻa ne puleʻi ʻa māmani kātoa, Taniela vahe 2, veesi 3, ko e puleʻanga foki ko eni ko e puleʻanga ia ʻo ʻAlekisānita ko e Lahi. Pea naʻe nounou, neongo naʻe nounou e pule ʻa ʻAlekisānita, naʻe mate pē tangata hono taʻu 30, pea ko e pē te ʻi ai ha fonua ke hoko atu ki ai ʻene faitau. Tau talamai ko e hanga ʻe fakamatalaʻi kiate kitautolu ʻa e puleʻanga hono tolu heni ʻa Taniela vahe 8, pea te ke toe foki atu pē ki ʻolunga Taniela vahe 8, ʻosi e sipi tangata ē, lolotonga ʻene fifili ko ē ki he sipi tangata, veesi 5, tā ko e kosi tangata ena ʻoku haʻu ia mei hihifo. Pea ʻoku ne aʻa mai ʻi he lulunga. ʻA ia kapau te ke fakakaukau ki he tuʻu ko ē mape ʻo māmani, Pēsia ʻoku tuʻu ia ki he tafaʻaki fakahahake, ʻoku tala mai naʻa ne ʻoho ia ki he hihifo, ʻoho pehē, fakapehē, ʻa ia ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē ai, Pāpilone ʻo ʻalu pehē. Ko Kalisi tuʻu ia mei he tafaʻaki fakahihifo, pea naʻe ʻoho fakahahake mai. ʻA ia ko e fakamatala ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai, ʻa e misi ko eni. Haʻu mei hihifo, ne aʻa mai ʻi funga e fonua, ka ʻoku ʻikai te ne lave ki he kelekele, pea naʻe maʻu ʻe he kosi tangata ko ia ha nifo naʻe fatu ʻi he vahaʻa ʻo hono ongo mata. Pea ne aʻu ki he sipi tangata naʻe nifo ua, ʻa ia naʻa ku sio ki ai, ne tuʻu ʻi he mata vaitafe, pea ne ʻoho fua ki ai ʻaki hono ivi kuo māfana. ʻIo, naʻa ku sio ki ai ʻoku ne mātuʻaki pā atu ki he sipi tangata, ʻo ne lili ki ai, ʻo ne taaʻi ʻa e sipi tangata, ʻe maumauʻi hono ongo nifo, pea naʻe ʻikai ha mālohi ʻi he sipi tangata ke matuʻuaki ia. Pea ne humaki ia, ʻo ne malaki, pea naʻe ʻikai ha taha ʻe ma fakahaofi ʻa e sipi tangata mei hono nima. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, tala mai ko e puleʻanga Mītia mo Pēsia, ʻa e sipi tangata. ʻA ia naʻe ʻuluaki ʻasi mai. Ko e kosi tangata ko eni, ʻoku ne ikunaʻi ʻe ia ʻa e sipi tangata. Pea tala mai he veesi 8, ʻo e vahe 8 ʻo Taniela, faifai pea fotu ʻaupito e kosi tangata, pea ʻi heʻene mālohi, naʻe maumau ʻa e nifo lahi, pea tupu ke fetongi ʻa e nifo ʻe fā naʻe ʻilonga, ʻo hanga ki he matangi ʻe fā ʻo e langi. ʻA ia, ko e pē naʻe hoko ko e hisitōlia ko ē ʻo Kalisi, naʻe mate ʻa ʻAlekisānita ia, kae hopo hake ʻene kau seniale toko fā ʻo nau vahevahe puleʻanga, pea hoko ʻenau fetauʻaki ʻo hopo mai puleʻanga Loma ai. Kae kehe, ko e kosi tangata fulufulua ko eni, pea te ke toe ʻalu hifo ki lalo ki he veesi 21 pē ko e vahe 8, ʻoku fakamahino pē he ʻāngelo, ʻo fakaʻuhingaʻi e vīsone ʻa Taniela, ko e kosi tangata fulufulua, ko e tuʻi Kalisi ia. Pea ko e fuʻu nifo naʻe tuʻu ʻi he vahaʻa ʻo hono ongo mata, ko hono ʻuluaki tuʻi ia. ʻA ia naʻe haʻu foki e kosi nifo ua, nifo ʻe taha lōloa, nifo ʻe taha nounou, ʻa ia naʻe kiʻi lōloa ange pule ko ē ʻa e ʻuluaki tuʻi ʻo Kalisi, ko hono foha eni ʻa ʻAlekisānita ko e Lahi, pea ko ia naʻe hopo hake ʻo fetongi ia, pea toki fetongi ia, pea meʻa ʻi he maumau ʻa ē naʻe tupu hake ha fā ʻo fetongi ia, ʻe tupu hake ha faaʻi puleʻanga ʻi he kakai ko ia, ʻa ia ʻikai te nau maʻu ʻa e ivi, ʻikai ke nau maʻu e ivi e puleʻanga e tuʻi Kalisi. Meʻa pē naʻe hoko ko ē e pule e ngaahi seniale ko ē naʻa nau hopo. ʻA ia, tau lava ʻo fakaʻuhingaʻi pē mei he tohi ʻa Taniela, ko e ngaahi puleʻanga eni ʻe tolu ko ē, ʻo e misi ko ē ʻa Nepukanesa, ko Pāpilone, ʻulu koula ia, puleʻanga mālohi ko ē hopo hake hili ʻa Pāpilone, mahino kiate kitautolu, ko e sipi tangata ia ko eni, talanoa ki ai vahe 8, puleʻanga Mītia mo Pēsia ia. Pea hopo hake leva ai puleʻanga Kalisi. Pea ko e puleʻanga hono fā leva tau ʻilo pē hisitōlia, ko e puleʻanga Loma ia. Pea lolotonga ko e puleʻanga Loma, naʻe hopo hake ai puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tala mai ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia te ne laiki ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea te ne hanga fakangata ngaahi puleʻanga kotoa pē, ka ʻe tuʻu ia ʻo taʻengata. Pea ko e vīsone ko ē naʻe mamata ki ai ko e konga maka. Meʻa mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni konga maka. Konga maka naʻe taaʻi mei he moʻunga. Kapau te tau foki ki he vahe 2 ko ē ʻo Taniela. Ko e ʻuhi kapau te mou fakakaukau ʻe te tau sio ki ai he talanoa ko eni ʻo Sīsū, hono ngāueʻaki ʻe Sīsū e maka ne fakataleʻi. Maka ne fakataleʻi. Ko e fakakaukau eni ʻoku maʻu, Taniela vahe 2. Ko e konga maka ia naʻe taaʻi mei he moʻunga taʻe kau ai ha nima ʻo e tangata. ʻA ia ko e veesi 45. Hangē naʻa ke meʻa, naʻe tā mai ha maka mei he moʻunga taʻe kau ai ha nima. ʻA ia naʻa ne laiki ʻa e ʻaione, ʻa e palasa, ʻa e ʻumea, ʻa e siliva, mo e koula. ʻA ia, mahino ʻaupito ko e taimi ko ē ʻoku sio ai Sīsū ko e maka ne fakataleʻi ka kuo hoko tuliki tauʻolunga. ʻOku totonu ke ne fakafoki mai ʻetau fakakaukau ki he talanoa ko eni. Ko e maka eni te ne laiki ʻaione, palasa, ʻumea, siliva mo e koula. Pea ʻe tuʻu ia ʻo hoko ko e puleʻanga taʻengata. ʻE laiki mo fakaʻauha ngaahi puleʻanga ko ia, kae tuʻu pē ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e tau maʻu pē eni meia Taniela ʻa hono fakaʻuhinga he puleʻanga ʻe fā ko ē, pea mo e puleʻanga ko ē ko e konga maka. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito e konga maka, He ko e fakamatala ko ē ʻa Luke mo Ngāue, naʻa fakamatala ko Sīsū, ko e maka ʻene fakataleʻi. Aʻu pē ki he Ngāue vahe 4, fakamatala pē ʻe Pita ki he kakai ko ē naʻa nau hanga ʻo fakatangaʻi e ngaahi mafai fakalotu, mo kinautolu naʻa nau fakatangaʻi kinautolu. Ko e maka eni ko ē naʻe fakataleʻi he kau tufunga, kuo hoko e tuliki tauʻolunga, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ne kei fai pē ʻene laiki e puleʻanga, kau e puleʻanga ʻo Sētane, mahaki mo e ngaahi mahaki kehekehe kae fakamoʻui hono kakai. Naʻa ne fakahoko ʻene ngāue ko ē ʻene laiki ʻe he maka e ngaahi puleʻanga ko ia. ʻIkai ngata pē ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ʻi Kāleli te tau sio ki ai. Kae hoko atu foki e ngāue kau ʻaposetolo ʻi heʻenau ngāue naʻe fai. Sai, ʻe tau hiki mei Taniela vahe 2, kia Taniela vahe 7. ʻOku ou fakaʻamu pē ke meʻa ko ē, ke fakamahino ʻaupito he ko e ngaahi ʻīmisi ko eni, ʻa eni ʻoku mamata ki ai ʻa Taniela, ʻoku ngāueʻaki pē mo ia ʻi he fua. Pea ko e Taniela vahe 7 ia, ko e talanoa pē mo ia ʻo e ngaahi puleʻanga ʻe fā. Ka ʻoku nau hā mai kinautolu ʻi he talanoa ko eni, ko e manu fekai. Ko e manu fekai, mahuʻinga ʻaupito ia koeʻuhi ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai e tohi Fakahā. Pea ʻoku mamata ʻa Taniela ʻi he vahe 4 ki he manu fekai, vahe 7, ki he talanoa ki he manu fekai ʻe fā. Vahe 7 veesi 4, ko e ʻuluaki, naʻe hangē ha laione, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kapakau ʻo e ʻīkale. Ko e ʻuluaki manu fekai ia. Naʻa mou sio pē kae ʻoua ke fusi hono kapakau, maiki ia mei he kelekele, ʻo ʻai ke tuʻu fakaveʻeua hangē ha tangata, mo ʻoange ki ai ha lotoʻi tangata. ʻE mahino ko e puleʻanga ko ia, ko e ʻuluaki manu ē ko e laione, pea naʻe ʻoange ki ai ha lotoʻi tangata. Ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko ko ē ki Pāpilone, naʻe hoko kia Nepukanesa. Naʻe toʻo he ʻOtua hono loto maka, ʻe ʻoange ki ai ha lotoʻi tangata, ʻene tautea ko ē naʻe fai kia Nepukanesa. Pea ʻiloange veesi 5, naʻe ʻi ai leva mo ha manu ko hono ua ia. Naʻe hangē ha pea, pea naʻe mahiki hono tafaʻaki ʻe taha, pea ʻoku ne ʻūtaki ha hui palalulu ʻe tolu. Pea naʻe pehē ʻenau fekau ki ai, tuʻu ʻo kai kakano lahi. ʻA ia ko e puleʻanga hono ua ē. Mahino pē ko e puleʻanga ko eni naʻe lahi ʻaupito ʻene fakaʻauha. Nau fakaʻauha e puleʻanga ko eni, ʻa ia ko e puleʻanga Pēsia Mītia ē. Pēsia Mītia, ko nautolu naʻa nau hanga fakaʻauha ko ē e fuʻu puleʻanga lahi ʻo Pāpilone. Veesi 5 ē. Veesi 6 leva, mou sio pē pea ʻiloange ko ha taha, hangē ha lēpati. Pea ʻi hono tuʻa ha faaʻi kapakau ʻo ha manu, pea naʻe ʻulu fā foki ʻa e manu, pea naʻe tuku ʻa e pule ki ai. ʻA ia, mahino pē ko hono tuku e pule ki he manu fekai hono tolu, ko e tuku pē ʻe he ʻOtua ʻa e pule kiate ia. Hili ia naʻa ku mou sio, ko e manu fekai hono tolu ē, ko e hangē ha lēpati, ʻa ia mou sio ko e laione, pea, lēpati. Hili ia naʻa ku mou sio pē he vīsone poʻuli, pea ʻiloange ko ha manu ko hono fā, fakailifia, fakailifo, mālohi kehe. Naʻe ʻiate ia e ngaahi nifo ʻaione lalahi, naʻa ne keina mo laiki, mo ne malaki hono toe ʻaki hono vaʻe, pea naʻe makehe mei he ngaahi manu kotoa pē. ʻA ia naʻe muʻomuʻa, naʻe ʻiate ia ha hongofulu ʻi nifo. Naʻa ku mou fifili he ngaahi nifo, mo ʻiloange naʻe tupu hake ha nifo ʻi honau lotolotonga, ko e nifo siʻi. Pea ʻi hono ʻao, naʻe taʻaki fuʻu ha nifo ʻe tolu, ʻi he ngaahi ʻuluaki nifo pea u oke. ʻI he nifo ko ia, naʻe ʻi ai ʻa ʻene foʻi fofonga hangē ko e mata ʻo e tangata, mo ha ngutu, naʻa ne ʻaʻau meʻa lalahi. Sio, ʻa ia mahino ʻaupito ko e manu fekai ʻe fā ko eni, ʻoku nau fakafofonga kotoa pē ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe fā ko ē naʻe mamata ki ai ʻa e misi ko ē ʻa Nepukanesa. Hā mai nautolu eni ko e ngaahi manu fekai, ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻa e pule ʻe he ʻOtua ke nau pule. Ka ʻoku sio ki he hoko atu ko ē veesi 9, lolotonga leva e pule ko ē ʻa e manu fekai hono fā. ʻA ia ko e manu fekai hono fā, ʻoku ʻasi mai ia ʻoku kiʻi mālohi fakailifia, fakalilifu, mo mālohi kehe. He ʻoku ʻi ai hano ngaahi nifo lalahi ʻoʻona ʻe. Pea toki hopo hake ai e nifo ʻe taha naʻa ne laiki e nifo ʻe tolu kae tuʻu ʻe fitu. Lolotonga e pule ʻa e manu fekai ko ia. Talamai leva veesi 9. Naʻa ku mou sio pē kae ʻoua ke fokotuʻu ʻa ʻene ngaahi taloni, pea ʻafio mai talu mei muʻa, ko hono kofu, naʻe hangē ko e sinou, hinaekiaki, pea ko hono louʻulu, naʻe hangē ko e fulufuluʻi sipi maʻa. Ko hono taloni, ko ʻene uloʻi afi. Ko hono meʻa teka, ko e afi kakaha. Naʻe pā mai ha vai afi ʻi hono ʻao ʻo tafe atu. Ko e toko ʻi afe lau ʻi afe naʻe fakafeʻao kiate ia, pea ko e toko ʻi mano lau ʻi mano naʻe tuʻu ʻi hono ʻao. Naʻe fokotuʻu ʻa e fakamaau, naʻe folahi ʻa e ngaahi tohi. Naʻa ku mohu sio pē pea ʻāsili, ʻo e ongoongaʻa mai ʻa e ngaahi meʻa lalahi naʻe lea ʻaki ʻe he nifo. Naʻa ku mohu sio pē kae ʻoua ke tāmateʻi ʻa e manu, fakaʻauha hono sino. Pea naʻe tuku ia ke fakamomofi ʻi he afi. ʻA ia ko e manu hono fā ia. Naʻe tāmateʻi ia ʻi he fokotuʻu ʻo e taloni ko ē ʻo e ʻOtua. Pea ko hono toe ʻo e ngaahi manu, ʻa ia ko e manu fekai ʻe tolu ko ē, naʻe ʻave ʻenau hau. Ka naʻe fakatolonga ʻenau moʻui, ʻo tuku kiate kinautolu ha taimi ʻo ha kuonga. ʻA ia, naʻe tuʻu pē ʻenau moʻui, kae toʻo honau hau. ʻA ia ko e nofo mai pē manu fekai, mai pē ko e ngaahi puleʻanga ia, nau tuʻu ke fehangahangai mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 13 leva. Naʻa ku mohu sio pē, ʻi he ngaahi vīsone poʻuli, pea ʻiloange ko ha taha hangē ha hakoʻi tangata naʻe hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi, pea ne aʻu mai kia Talu mei Muʻa, ʻio, naʻa nau ʻomi ia ki hono ʻao. ʻA ia, ko e fakamatala ko ē veesi 13, lolotonga e pule ko ē e ngaahi manu fekai ko ē, fakaʻauha, fokotuʻu e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku hāʻele atu ʻi he ʻao ʻa e hakoʻi tangata. Ko e lea eni ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū e Fanautama ʻa Tangata. Ko e hakoʻi tangata ia ko eni ʻo Taniela vahe 13. ʻOku ne hāʻele atu ʻi he ʻao, ʻo ne aʻu atu kia Talu mei Muʻa, ʻa ia ko e ʻOtua ia. Pea nau ʻomi ia ki hono ʻao, pea talamai leva veesi 14, pea naʻe tuku kiate ia ha hau mo ha langilangi mo ha pule koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻe he ngaahi kakai, matakali mo faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau ko e hau taʻengata, ʻa ia ʻe ʻikai liua, pea ko hono puleʻanga ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻA ia, mou sio ko e fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga he ua. Talamai ko e puleʻanga te ne laiki e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ka ʻoku fokotuʻu ia ʻi he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hāʻele atu ia mei māmani ʻi he ʻao ʻo ʻalu atu kia Talu mei Muʻa. ʻE kau ako, ko e ʻuhinga eni ʻoku ou fakahanga ai ko e fakaʻuhingaʻi, ko e hāʻele hake ko ē ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga ia ʻene, ʻoku ʻuhinga ia kia Taniela vahe 7. Ko ʻene hāʻele atu ia ki he ʻao ʻo Talu mei Muʻa, ke tuku kiate ia ha hau mo ha langilangi mo ha pule, koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻe he ngaahi kakai, matakali, faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau ko e hau taʻengata, ʻa ia ʻe ʻikai liua, pea ko hono puleʻanga ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻA ia, sio ʻoku toe kiʻi mahino ange fakahinohino ko eni kiate kitautolu. ʻE talamai ko e konga maka pē. Haʻu ia ʻo laiki e ʻaione, mo e ʻumea, mo e koula, mo e siliva, mo e polise, ka ne fokotuʻu ia e puleʻanga, ʻo tupu ia ko e moʻunga, ʻe ʻikai te toe lava ʻe he puleʻanga ke liua. Ko eni talamai, ko e tuʻi puleʻanga. ʻA ia ko hono mahuʻinga e ongo vīsone ʻe ua, ko e vīsone ko ē Taniela vahe 2, ʻoku ne talanoa pē ki he tupu ʻa e puleʻanga. Vīsone ko eni, ʻoku ne talamai, ko e puleʻanga ʻe hoko mai ia ʻi he hakoʻi tangata, ʻi he Fanautama ʻa Tangata. Ko ia ʻe fakanofo ko e pule ia ʻo e ʻunivēsi, pea ko hono hau ʻe taʻengata, pea he ʻikai liua, hono puleʻanga ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. Sai, naʻa hanga leva ʻo fakaʻuhinga ʻa e misi, ʻi he vahe 7 pē ʻo Taniela, veesi 16 ki he 28. Fanongo pē ka tau lau pē, ʻunuʻunu atu au ki ha taha ʻiate kinautolu. Pea u hanga ʻo fehuʻi kiate ia ki he moʻoni ʻo e ngaahi fuʻu meʻa ko ia. Pea ne lea mai, ne fakamahino kiate au ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi fuʻu manu ko ē, ʻa ia ʻoku fā, ko e fā ʻi tuʻi ia, ʻa ia ʻoku ʻalu hake mei māmani. Ka ʻe maʻu ʻa e puleʻanga ʻe he kau tapu ʻa ʻElioni. Pea te nau maʻu ai pē ʻa e puleʻanga ʻo taʻengata. ʻIo, ʻi he taʻengata ʻo e taʻengata. Sio, ʻoku toe hanga leva ʻe he fakaʻuhinga ia ko eni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e hakoʻi tangata ko ē ʻoku ʻalu atu. Ko e puleʻanga ia ʻo e kau tapu ʻa ʻElioni. ʻA ia, ʻikai ngata pē ko e tuʻi ia ʻoku ʻalu atu ke fakanofo, ka ko hono kakai eni, ʻa e kakai tapu ʻa ʻElioni, te nau kau ko ē kuo fakanofo ʻi he maʻu ʻa e puleʻanga ʻo taʻengata, pea taʻengata. Pea talamai leva, naʻe toki kole au ke fakamatala ki he manu ko hono fā. ʻA ia ko e manu ko hono fā, kiʻi makehe foki e manu ko hono fā. Pea kole Taniela ke fakamatala. Pea ko e fakamatala leva eni. Veesi 21. ʻIo, veesi 21. Naʻa ku mohu sio pē, pea faitau ʻa e nifo ko ia mo e faʻahinga tapu, ʻo ne ikuna kinautolu. So, mahino pē ko e puleʻanga Loma, te ne ikuna, ʻa ia ko e puleʻanga ko ē naʻe lahi hono fakaʻauha ai Naʻe pekia ʻa Sīsū he puleʻanga Loma. ʻIkai ngata ai, naʻe fakapoongi ai ʻa Paula mo Pita. Pea naʻe lahi mo e kakai kau Kalisitiane naʻe fakatangaʻi kinautolu ʻi he pule ʻa e puleʻanga Loma. ʻA ia ko e tohi Hepelū, ko e tohi fakalotolahi ki he kakai naʻe lolotonga fakatangaʻi ʻi he pule ʻa e ʻemipola ko ē ko Nelo. Ko e tohi Fakahā, naʻe ʻi he motu ko Pātimosi ʻa Sione, ko e fakatanga ia naʻe fai ʻi he pule ʻa e ʻemipola ko Tomisiano. Ko hono ʻuhinga ia ko e veesi 21 Taniela vahe 7, naʻa mou sio pē, pea faitau ʻa e nifo ko ē. Ko e ʻuhinga ena ki he nifo ko ē ʻo e puleʻanga hono fā, ʻo e manu fekai hono fā. ʻA ia naʻa tau pehē ʻanenai ko e puleʻanga hono fā, ko e puleʻanga Loma ia. Faitau e nifo ko ia mo e faʻahinga tapu ʻo ne ikuna kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai ko e puleʻanga hono fā, ko e puleʻanga Loma ia. Ko e puleʻanga ia ʻoku faitau mo e faʻahinga tapu. ʻA ia te tau lau ko e faʻahinga tapu, kau ki ai ʻa Sīsū, kau ki ai ʻa Setiveni, kau ki ai ʻa Paula, kau ki ai ʻa Pita, mo e kau Kalisitiane kotoa pē naʻe fakapoongi lolotonga e pule ʻa e puleʻanga Loma ʻi he senituli ʻuluaki. Naʻe ʻange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ke nau ikuna e faʻahinga tapu ʻi he kuonga ko ia, kae ʻoua ke hoko mai ʻa talumeimua ʻo fakaai e fakamaau ʻo e meʻa ʻa e kau tapu ʻo ʻElioni, pea naʻe hoko e taimi ke maʻu ʻa e puleʻanga ʻe he faʻahinga tapu. Kae kehe, ko e fakamaau ko ē ʻo e ngaahi manu fekai te tau ako ki ai ʻi he tohi Ngāue, naʻe fai kātoa ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fakamaauʻi e manu fekai, ko hono kapusi ʻa Sētane, ko hono fakavaivaiʻi ʻo Sētane, pea ikunaʻi e mate. Pea neongo ʻetau vaivai kitautolu, kei fakatangaʻi kitautolu kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni. Ka koeʻuhi kuo hoko ʻa Sīsū Kalaisi ia ko e puleʻanga. Pea ko e puleʻanga ia ʻoku tau kau ki ai. Fakamatala leva e veesi 23, ko e manu ko hono fā, ko hono fā ia e puleʻanga ʻi māmani, ʻa ia ʻe makehe mo e puleʻanga kotoa pē, pea te ne keina ʻa māmani kātoa mo malaki mo laiki ke lailai. Pea ko e meʻa ki he hongofulu ʻi nifo, ʻe tupu mei he puleʻanga ko ia ha hongofulu ʻi tuʻi. Pea kimui ʻiate kinautolu ʻe tupu ha taha kehe. Pea ko e taha ko ia ʻe makehe mo kinautolu naʻe muʻomuʻa, pea te ne tulaki ha toluʻi tuʻi. Pea te ne fai ha ngaahi lea ke tau ki he ʻOtua taupotu, pea te ne fai ke fakaʻosi e kau tapu ʻa ʻElioni, pea te ne ʻai ke liliu ʻa e ngaahi taimi mo e lao, pea ʻe tuku kinautolu ki hono nima kae ʻoua ke ʻosi ha kuonga, mo ha uaʻi kuonga, mo ha haafe kuonga. Ka ʻe fokotuʻu ʻa e fakamaau, pea te nau ʻave ʻene hau, ʻe maumauʻi ia ʻo fakaʻauha ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea ko e puleʻanga, mo e hau, mo e ivi ʻo e ngaahi puleʻanga ʻi he lalolangi kātoa, ʻe ʻatu ia ki he kakai tapu ʻa ʻElioni, ko ʻene puleʻanga, ko e puleʻanga taʻengata, pea ʻe tauhi mo fakaongo kiate ia ʻa e hau fua pē. Ko e folofola tonu ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahuʻinga pē ko ʻetau kamata ko eni, tau fakaʻamu ke tau ngata pē ai he efiafi ni, ka tau hoko atu ki he teuteu e puleʻanga he uike kahaʻu, hoko mai ʻa Sione Papitaiso. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻaupito, ʻaupito, ʻa e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo ʻene fekauʻaki mo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani. ʻA ia ko e puleʻanga ʻe fā ko eni ʻo e tohi ʻa Taniela, fakaʻamu pē ke mahino ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu, kuo ʻosi hoko mai. Ko e puleʻanga ʻuluaki ko Pāpilone, ko e ʻulu koula ia, hoko e puleʻanga fakaangeange ko ē ko Mītia Pēsia ia, hoko ai e puleʻanga hono hoko Polonise, ʻa ia ko e puleʻanga Kalisi ia, naʻa ne ikuna e puleʻanga Mītia Pēsia, hoko ai e puleʻanga ko ē ko e ʻAione, ʻa e puleʻanga naʻe fefeka, ʻo ne laiki ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea lolotonga e taimi e puleʻanga ko ia, hoko mai e maka ko ē naʻe taaʻi mei he moʻunga, ko e maka ʻene fakataleʻi. Pea tupu e maka, pea ʻo ne hanga ʻo laiki kotoa e ngaahi puleʻanga. Pea tupu e maka, pea ʻoku fakamahino leva kiate kitautolu he tohi Taniela vahe 7, ko e maka ko ia, ko e puleʻanga ko ia, ko e hakoʻi tangata, ʻa ia ʻe hāʻele atu ʻi he ʻao ke fakanofo ia ko e hau ia ʻo e ngaahi hau. Pea mo hono ʻai, ʻe tuku ki ai ʻa e hau mo e puleʻanga, pea ko ʻene pule, pule ʻo taʻengata. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, ʻe mahino kiate kimautolu, ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e puleʻanga taʻengata ia. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau ʻinasi ai ʻi heʻemau kau ki he puleʻanga pia. ʻOku mau kole ke ke fakahinohino muʻa kimautolu ʻi hoʻo folofola, ke mau fiefia. Neongo kotoa e puleʻanga māmani mo e ngali fakailifia mai ʻa Lūsia mo Siaina mo ʻAmelika mo fē fua, ka naʻa mo e kau tautoitoi ko eni Palesitaine. Mahino kiate kimautolu ko e puleʻanga ʻoku mau kau ki ai ko e puleʻanga hau. Ko e puleʻanga te ne laiki kotoa e ngaahi hau kotoa pē ʻo māmani. Pea ke hanga ʻo fakafiemālieʻi ʻemau moʻui, fakafiemālieʻi kimautolu, fakafiefiaʻi kimautolu. Ngaahi faingataʻa ʻoku mau fou ai he moʻui, mau fou fiefia pē. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo, ʻoku kau e ʻAfiona mo kimautolu, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.